Nandema garafundur Nandema Waaqayyo natti dubbateera Nandema garafundur Waaqayyo natti dubbateera Nandema Waaqayyo natti dubbateera Waaqayyo natti dubbateera Hai Nandema garafundura Nandema Kale sanni ture dukkanni komere Abbaan ko dhufeetu hunduma geddere Cufaan balbalota maqaan sambaname Haraanan farfadha hidhaan koo hiikame Yesus dhufeetu hunda geddere Kaleessa ni ture dukka Yesus dhufeetu hunda geddere Kaleessa merre harka merre booyichi koo gaddi koo merre booyichi koo gaddi koo fuudhee dabarseera abbaan koo merre booyichi koo gaddi koo merre booyichi koo gaddi koo fuudhee dabarseera abbaan koo harka dilee Nandema garafundura Nandema garafundura Waaqayyo natti dubbateera Nandema Indeetu sini Indeetu Janabe malo Merre boyichiko gaddiko fuudhee dabarseera abbaan koo ara lillee fuudhee dabarseera shobbisime maalo namni sitti hirkatee yoomfaa salbatee ani si qabadhee wanta koo darbeera rakkoo sichi yaaddoon qabu waan tokko jirtaariikichi koo sichi yaaddoon qabu waan tokko jirtaariikichi koo gadi jenna galata siif waaqot hoquba siif waaqo galata siif waaqo hoquba ilillee namni sitti hirkatee yoomfaa salbatee ani si qabadhee waaqa koo darbeera rakkoo sichi yaaddoon qabu waan tokko jirtaariikichi koo sichi yaaddoon qabu waan tokko jirtaariikichi koo harka ተማምኜ ወጣው በጌታዬ ጉልበት መስፍኔ የፈራው ተመታ በድንገት አንበሳ ሲያገሳ የማይፈራ ማን ነው? የጌትዬ ግርማ ከዚህ ሁሉ በላይ ነው። የታለ እልልታ ጭብጨባ ለዚህ ጌታ? በላይ ነው በላይ ነው በላይ ነው። አርካ
ባህር ለሁለት ተከፈለ ቆመ። እስራኤል በደረቅ በድል ተሻገረ። እግዚአብሔር ሲሰራ የሚከለክል ማን ነው? ሚተክል ሚነቅል የሚያፈርስ እሱ ነው። የታለ እልልታ ጭብጨባ? እርሱ ነው፣ እርሱ ነው፣ እርሱ ነው፣ እርሱ ነው። እልሌ ነንዴማ ነንዴማ ገረፉንዱራ ነንዴማ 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 ገረፉንዱራ ነንዴማ ሊጋራ ባጋሳን ቶራ ባሻላባ ነንዴማ ነንዴማ ገረፉንዱራ ነንዴማ እንዴቱ ሲኒ እንዴቱ ነንዴማ ነንዴማ ገረፉንዱራ ነንዴማ ነንዴማ እልልታ ጭብጨባ ሲ ዋቀዮ ነት ዱባቴር ዋቀዮ ዋቀዮ ገረ ከምዴቱ ሲኒ ጄናል ማሎ ያቲ ገረ ከምዴቱ ከሌሳኒ ቱሬ ዱከኒ ኮመሬ አባን ኮ ዱፌቱ ሁንዱማ ጌደሬ ጩፋን በልበሎታ መቃንሳን በነሜ ሃራነም ፈርፈዳ ሂዳንኮ ሂከሜ ኢየሱስ ዱፌቱ ሁንዳ ገጌደሬ ከሌሳ ኒቱሬ ዱከናፊ አርካ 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 ነንዴማ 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 ዋቀዮ ነት ዱበቴራ ነንዴማ ገረፉንዱር ነንዴማ ወደ ላይ ወደ ላይ ወደ ላይ ወደ ላይ ሲያጨበጨብን ዋቀዮ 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 ኤኙ ስትዱባቴ ኤኙ ስትዱባቴ ቀይ ባህር ለሁለት ተከፈለ ቆመ። ተከፈለ። እስራኤል በደረቅ በድል ተሻገረ። እግዚአብሔር ሲሰራ የሚከለክል ማን ነው? ሚተክል የሚነቅል የሚያፈርስ እሱ ነው። ከናፊ ነንዴማ ነንዴማ ገረፍ ነንዴማ ወደ ላይ ለመጨረሻ በጭብጨባ በልልታ ዋቀዮ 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 ዱባቴራ ዋቀዮ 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 ነፍሴ